بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Цул тӀаьхьа тахана вайн ала лууш дерг бусалба нахана, бусалба вежаршна, йижаршна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг хьахаво лаар вайна. Бусалбанех вовшийн долуш долу хьакъаш, и хьахаво лаар вайна, хӀунда аьлча тахана бусалбанех хьал массарна а тодалийта лаьа вайна. Кха и дика ду и лууш. Бусалбанеха гӀуллакхаш а, сий а, хьал а, шадолу хӀума, баланаш а дӀабовла лаьа вайна, амма вайша вешкара цигахь бахьана деш ца хилчи, и вай веша вай цамгарша, уьш а, тан дарба вай лелош ца хилчи, шашах вай хьал хийцалур долуш дац, хӀунда аьлча Аллах субхьанаху ва таӀала шен аятехь аьлла ду: «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьанна къомаца долуш долу хьал ша хуьйцуш ма дац, кхузахь къомаца, сагаца бен дац иза. Цу къомо, цу наха, цу стага шеца долу хьал ша хийццалц. Цундела уггар хьалха вай вешан вай хьал хийца дезаш ду. Тахана тӀаккха дехьа а, сехьа а хьо хьаьжча, бусалбанех уггара чолхе долуш долу хьал иза вовшийн барт а боцуша, вовшийн хьакъаш лар ца дар, вовшийн атта хетар, вовшийн цабезам, хьагӀ, и санна долу хӀума дукха хилара, оцу и цамгар ю уггар хьалхарниг. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа баххашах цхьа бух бу оха ислам динехь, иза бусалба нах цхьаъ хилар. ТӀаккха Дала аяташкахь, дукха метташкахь дуьйцуш а ду иза: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Масалан, оха Аллахьан динах, то есть тавхьида, ла илаха иллаллахӀ тасалойла шу массо а, цхьатерра декъа а ма лойла шу. Цундела и уггар хала дерг и вовшийн йолуш йолу, вовшийн долуш долу хьакъаш лардар и ду. ТӀаккха и вовшийн хьакъ дохадан чӀогӀа атта а ду вай, сиха а ду вай. Вовшийн гӀийбат сиха до вай, вовшийн бухӀтан сиха до вай, вовшийн вон дерг сиха олу вай, вовшашца гамо сиха лоцу вай. ТӀаккха вовшийн вон ойла ма хӀетте-ветте, и даима а даг чуьра, суна схьахетарехь, дукха хьолехь дац, и вон ойла дӀайолуш яц вай. Бусалба саг бусалба сагига хьаьжчи, делахь хӀара сан бусалба ваша ву-кх, хӀара суна тешаме ву-кх аьлла, хила дезачехьа, вай я муххале а вукху агӀор ду. Делахь хӀара мила ву те, хӀара вохкавелла стаг-м вац те хӀара, хӀара цхьаьна болх беш-м вац те, я хӀара иштта дац те, вуьшта дац те. Шеко яц цу тӀехь вай дуккха, вай къоманна а халонаш яьккхина, дукха вонаш гина, тахана а гуш а ду уьш, оцу хӀумано дуккха хӀуманна Ӏамадо вай, тӀаккха и тешам хийла, тешам белла, тешаме хеташ болу наха и тешам боха а бина, тешнабехк бина меттигаш а дукха ю, цу хӀумано Ӏама а во. Делахь а, бусалба динехьа коьртаниг хьуна тӀехула саго хьалелош йолу хьоьца Ӏамал, хьоьца йолу юкъаметтиг хьаьжчи, цунна тешаме хета дезаш ву хьо. ХӀунда аьлча Ӏумарс, Дела реза хила цунна, ма-аллара, пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала нехан дегнаш чохь долу хьал довза а довзуьйтуша, тӀаккха иштта вахьйи а доссош, хаьара вайна даг чохь дерг, амма тахана вахьйи сецна вайна, тахана Ӏамалций байна хӀума дус ца ло вай аьлла. Цундела и хӀуъа делахь а, и бакъ билггал стагера цхьа тешнабехк и хилар, я ямарт и хилар хьан гучудаллалца, тахана бусалба нах бу, вовшийн теша безаш бу, вовшийн кӀеда а, мерза а хила, мел даккхий къинош уьш летош белахь а, мел даккхий къинош летош белахь а, тахана ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ олуш, тӀаккха къилбехьа а боьрзий, ламаш а деш болу наха шайн фарзаш кхочушдеш, уьш бусалба нах бу, тахана уьш церан даккхий мел чӀогӀа къинош дийларх а, церан вовшийн хьакъаш а эшо йиш йолуш дац, оцу хьакъашах Аллахьас къематдийнахь хоттур долуш ду тӀаккха. Оцу хьакъашах лаьцна чӀогӀа сийлахь хьадисаш дуккха а ду уьш делахь а, мел а дукха хьолехь даьхкинарш хьахо лаьа вайн, цунах Сахьихь Муслим чохь деана хьадис а ду, Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, дийцина ду иза. Пайхамар элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا». Аша вовшийн хьагӀ ма йойла аша, амар ду кхузахь, сигӀатул амри ду кхуза деанарг, لا تحاسدوا, то есть кхузахь нахья ю хӀара, дуй хьуна. النهي يقتضي التحريم, то есть хьарам хилар билгал долу иза. Нагахь санна пайхамар цхьа хӀума ма де аьллий, всё, и хӀума хьарам хилар ду. «وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا», аьлла пайхамар, ша шуна цхьа хӀума ма де аьллий, и ма дойла аша аьлла, дуй. Цундела хӀу меттехьа хьарам хилара, вовшашца хьагӀ хила хьарам хилар ду кхузахь гойтуш дерг. ТӀаккха «ولا تناجشوا», вовшийн мах мехаш тӀедетташ, вовшийн мах ма бохабойла аша боху. То есть вовшийн зе ма дойла аша оцу дуьненан хӀуманна тӀехьа. ТӀаккха «ولا تباغضوا», вовшийн цабезам ма хуьлийла шу боху. Вовшийн ца дезаш ма хуьлийла шу, вовшийн дезаш хуьлийла шу боху. МаьӀна ду и, вовшийн гича деладелла, декхаделла, хазахеташ хуьлийла шу боху бусулба нах. Тахана санна, бусулба стаг вовшах, хьуна цхьа ца вевзаш волу стаг, бусулба стаг тӀевеача дуй хьуна, цуьнга салам делла, вела ца вуьлуш, иштта цхьа хьаьжа юккъе шад хӀоттабой вай вовшийн дуй хьуна, делахь хӀара мила ву те хӀинца, иштта цхьа бохуш, и хӀума мегаш дац динехь. Муххале а велавелла, вехавелла хила везаш ву бусулба стаг. ТӀаккха «ولا تدابروا», вовшийн бакъаш ма боьттийла аша, вовшийн дуй хьуна, вогӀуш гича, цхьана хенахь цхьа хӀума, хӀара хьенех ву, минех ву, дӀаяьккхахь, цуьнга салам ца луш, со дӀавур ву, суна ган ца лаьа суна бохуш, ма хуьлийла шу боху. Иштта и хӀума юкъара хила хьарам хӀумаш ду уьш. «ولا يبع بعضكم على بيع بعض». Цхьаммо цхьа йохк-эцар еш елахь, юккъе а гӀортий, цуьнан мах бохабай, хьайна пайдехьа цуьнгара хӀума, хьайна хьаэцархьама, цуьнан мах ма бохабойла ахь боху. ХӀара хьакъаш ду хӀара, бусулбанийн хьакъаш ду хӀара дуьйцуш дерш. «وكونوا عباد الله إخوانا». Шу хилийша, хӀай Делан лайш, вежарий хилийша боху вайга пайхамар, Ӏалайхиссалам. Вежарий хилийша боху вайга. ТӀаккха вежа, хьайн нанас хьан дена вина волу вешица хьо муха хир ву? Тахана дуй хьуна, иштта хилахь боху хьоьга, хьайн бусулба вешица а дуй. ТӀаккха кхидӀа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم». Бусулба стаг бусулба стеган ваша ма ву боху. Бусулба стаг бусулба стеган ваша ма ву, пайхамар къамел ду хӀара, Ӏалайхиссалам. «لا يظلمه», цо цунна зулам дийр ма дац. Цо цунна харцо йийр ма яц, боху цо. Хьажал хьо, хьо бусулба саг вуй, шен бусулба вешина харцо цо, бусулба сагахь хила йиш йоцуш хӀума ду иза. Тахана вайгахь мел дукха ду и хӀума. Тахана иша оццул и дукха хӀума вайгахь дан а долуш, дикане, тӀаккха къинхетаме, сийлалле сатуьйсийла юй те вай, цундела хӀара вай хьал ду хӀара, хӀара нисдан дезаш ду вай. «لا يظلمه», цо цунна зулам дийр ма дац, «ولا يحقره», цунна и ворах шелла лахара хетар ма вац цунна иза боху. «لا يحتقره» боху маьӀна ду хӀара. Цо цунна шел вораха пренебрежение олу-кх цунах гӀазкхийн маттахь. И хир ма яц боху. Тахана дӀаяьккхина хьенех, иза иштта вара, вуьшта вара бохуш а дуй хьуна, цхьа саг лахара хетар дац, хӀара хьенех, дӀаваккха, и-м стаг вацара, дӀаваккха, иза-м дуй хьуна, хӀара вара. Бусулба саг сий тӀе кховдар ду иза. ХӀунда хьакъаш ду хӀара бусулбанех. Цунах жоп дала дезар долуш ду къематдийнахь, ала йиш йолуш дац и хӀума бусулба сагана. И мел гӀийла велахь, АллахӀан гергахь вайна ца хаьа и муха ву. Мел гӀийла бусулба саг а хила мегаш ву АллахӀас, АллахӀе цо буьйсанна юккъехь доӀа дича, АллахӀ цуьнан доӀа юха ца тухучарех хила мегаш ву иза, дуй? Вайна мел и гӀийла хетахь а. Вайна ца хаьа цо хӀун Ӏамал йо. Вай долчохь дуй хьуна, цо шен Ӏамал вайн кхечу меттехь, цхьана меттехь и ледар велахь, даже цхьана меттехь, кхечу меттехь вайл чӀогӀа хила йиш йолуш ву иза. СагӀа лучохь, масалан, дика-вонехь, масалан, доӀа дарехь, кхечанахь, шен деца-ненаца, масалан. Иштта цундела лахара хета мегар дац шелла, шен бусулба ваша лахара хета мегар дац. ТӀаккха «ولا يخذله», цо и гӀо эцначохь дуй хьуна, тахана цунна накъосталла эцначохь, и накъосталла доцуш, гӀо доцуш вуьтур вац цо иза боху. Хьайга тахана бусулба саго хьайга гӀо дехнехь, цхьана хӀуманна накъосталла цунна эцначу меттехьа, цунна и доцуш вуьтур ма вац цо иза. Хьажал хьо, бусулба саг хьакъаш мел чӀогӀа ду. «التقوى هاهنا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта, и Делах кхерар хӀокху метта чохь ду шуна, аьлла цо. ХӀокху метта чохь ду шуна, «ويشير إلى صدره ثلاث مرات», кхузза иштта дага, хӀокху метта чохь ду шуна Делах кхерар, аьлла цо. Делан элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча оцу даго, оцу дагаца еш йолу Ӏамал а дуй хьуна, оцу даг чохь долуш долу хӀума хьан дегӀаца цхьаъ хьан гучудолу хьан. ТӀаккха кхидӀа боху пайхамар, Ӏалайхиссалам: «بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم». Тоьар ма ду сагехь кхин вон саг хила оьшуш ма дац, нагахь санна бусулба саго шен бусулба ваша цунна шел лахара хетахь, цунна и ворах хетахь, цунна и кӀезиг хетахь дуй, кхин стагехь волла оьшуш ма дац дуй хьуна. ХӀунда аьлча иза-м куралла а ма ю, иза-м, гӀазкхаша ма-аллара, высокомерие а ма ю иза дуй хьуна. АллахӀана уггар ца езаш йолу. Тахана дуй хьуна, хьайн бусулба ваша хьайла хьуна кхин верг лахара хетахь хьуна, иза ду, кхин вола оьшуш дац цунна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. «كل المسلم على المسلم حرام». Боккъала бусулба саг бусулба сагана хьарам ма ву, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьажал, хьарам ду цунна. ХӀун ду и? Муха хьарам ву иза? «دمه», цуьнан цӀий, «وماله», цуьнан даьхний, «وعرضه», цуьнан сий. То есть бусулба сага и ша долу вай охьамел дагардина долуш долу хӀума лардар, цуьнан хьакъашах ду иза, дуй, хӀунда аьлча хӀокху охьадагардина долуш долу хӀуманашна юкъахьа пайхамара оцу кхаа хӀуманна тӀаьххьара чулаьцна уьш, тхуна цу юкъахь дуьйцуш дерш цӀийх, даьхних, сих лаьцна долу хӀумаш ду уьш. Цундела иштта и хӀара хӀумаш вайн нисдарца вай вешаш долуш долу хӀума ду хӀара. ВаллахӀи, вайна хьехамаш дуккха а бу тахана, дуй хьуна, оцу массанхьа YouTube чохь, кхечу интернет чу, WhatsApp чохь, Telegram, массанхьа каналаш ю, ва бусулбанех, баккхий Ӏеламнех гочйина хьехамаш массо а меттанашкахь ду вайна. Амма и цхьана хӀуманиг ла а доьгӀна шена чохь и нисдеш ца хилча саго, цунах, дуй хьуна, цкъа делахь пайда бац цунна, шозлагӀа делахь цунах жоп дала дезар ду. Цу асхьабаша, Дела реза хила царна, 10 аят Ӏамийча, уьш шайн дегӀа тӀехь кхочушдиний байна, кхин сов хӀума Ӏамош ца хилла цара. И ду кху динехь коьрта дерг. Коьрта дерг хьуна, дуй хьуна, ла а доьгӀуш лелар дац, хьайна цхьа хӀума хезча хьайна чохь и нисдар ду, хӀунда аьлча уггар халаниг бусулба сагана шен сица деш долу гӀазот, шен сица деш долу гӀазот ду шен са нисдан, шен сица долу вол дӀадаккха уггар халаниг ду иза. Пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалам: «المجاهد من جاهد نفسه في ذات الله». Муджахид мила ву хьуна аьлча, шен са АллахӀан дуьхьа, АллахӀан новкъа тӀехьа цунца ницкъ беш верг, то есть АллахӀан дин тӀедало гӀерташ верг, шеца вол дӀадаккха гӀерташ, оцу шен син дуьхьал къахьегар дуй, цунна син дуьхьал гӀазот дар, гӀазот деш верг, иза муджахид ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча уггар хала хӀума долун дела. Цундела аьлла и пайхамар, Ӏалайхиссалам, и «التقوى ها هنا», хӀокху чохь ю шуна и Делах кхийр, хӀунда аьлча уггар хала дерг хьайн дог нисдан ду хьуна. Хьайн дог цӀандан ду хьуна. Дог, дика дог хьуна цхьаммо да деана хьуна чудуьллур дац, ахь айхьа хьайн дог нисдаллалц. Тахана, дуй хьуна, тӀаккха хӀара вай охьадагардина хӀокху хьадисаш дуьхьа яра хӀумаш ахь дӀадаьхначул тӀаьхьа хьан нислур долуш ду и хьан дог. Кхечу хьадисехь пайхамар Сахьихь Бухари чохь ма-аллара: «ألا في الجسد مضغة إذا فسدت فسد الجسد كله، وإذا صلحت صلح الجسد كله، ألا وهي القلب». ХӀора дегӀа чохьа цхьа жижиг кусок ма ю, и телхича дин дегӀ ма телха, и нисделча дин дегӀ ма нисло, дог байна кхин хӀун ю иза аьлла, дуй хьуна. Цундела и дог дуй, и дегнаш тадеш, и дегнаш нисдан дезаш ду вай, вежарий, йижарий, тахана вовшашца долуш долу хӀума. И вай нисдинчул тӀаьхьа вай кхидӀа долу хьал АллахӀа ша тадийр ду, АллахӀа вайгара дукха хӀума ца доьху, вешка нисло боху вай АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Тахана вай вешан нислуш доцуш, хӀара хӀумаш, элементарный олу, хӀара хӀумаш вай вешан долу нисдеш доцуш, тахана бусулба нехан сий, хьал, и баланаш тӀера дӀаайбар кхидерг ду хьуна. Муха нислур ду? Юха а тӀаккха а дагадоуьйту ас, Дала ша шуьца долу хьал хуьйцур дац аьлла даьлла хилча: «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьана къомаца долу хьал ша хуьйцур ма дац, цу къомо шеца долу хьал ша хийццалц, дуй хьуна. Цундела вешан хийцалой вай жим-жим хӀуманна тӀера. ВаллахӀи, вай вешан хӀара хӀумаш вайна юкъахь нисдинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала гойтур ма бу шуна цунах бу хуьлуш болу стом. Вай хьал талуш гур ма ду шуна. Иштта кхайкхам бу-кх вай, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.